napisati najtužnije stihove. Mnogo je mraka u čovjeku, duge su njegove noći. Pati bez suza, živi bez psovke i budi mirno nesretan. Karmički voliš me i gotovo. Slušajte emisiju Igračka vjetrova nedjeljom od 20 do 21 sat. Eto, slušajte Igračku vjetrova, još jednom dobro vam večer, poštovani slušatelji, za štovatelje ove sjajne svjetlosne poezije u programu Zabavnog radija. Večeras pjesnik Neven Dužević, kojeg ujedno pozdravljam. Dobro ti večer i dobro mi došao. Onaj koji zna čitati, neka čita. Tko zna čitati između redova, pročitat će još i više. Onaj tko suosjeća, neka mi pomogne napuniti jedan ocean suzama, a onaj tko se zna smijati, neka gori iskri kao plamen u peći. Tko pije, uzdravlje mu. I ne brinite, tko pjeva, zlo ne misli. Jako dobro. Jer muzika je strast. Bijah u jednom zvuci klavira u proljetnom suncu ispod prozora moje drage. Na gornjem gradu, lepršavi kao leptiri na livadi i smirujući kao voda s izvora. U smirenom salonu, u građanskoj obitelji, s ceremonijom na dlanu, svirao sam katkad i ja njoj. I sve se činilo ko predivna bajka, da ne bi ljudi i rata i rastanaka i bijede i neviđenja i ulice i života kao takvog, i dohvatih se gitare na livadi u ludnici kraj puške i kruške u birtiji gdje ni mrtvi ne svraćaju, jer mora dohreći bluz tananu žicu vješnih lutalica. Ponesoh gitaru sa sobom jer klavir je ostao raštiman na nekom tavanu i jeli su ga crvi. Vrijeme ima zakone druge, saloni tek ostaše sjećanja davne klase plemenite krvi. Ovo je jedna šansona. Došla mi na balkon jedna vrana da čuje što sviram, da ne bude sama. Ali nije našla, Bog zna što za jesti, pa odletjela i odala se cesti, odala se cesti. Kasnije u kafiću jedna dama, valjda isto nije htjela biti sama, reče: hajde plati piće, ti si jedno sjajno ljudsko biće. Ali nisam imao puno para, pa nije ostala sjesti i naravno odala se cesti, odala se cesti. Konobari ljudi gledali me mrko, taj će tu na jednoj kavi biti dok ne bude crko. I razloga nije više bilo za ostati sjesti, odadoh se cesti, odadoh se cesti. Bravo, bravo, bravo. A ovo je da mi je biti brov. Brov je, ko ne zna, stoka sitnog zuba. Aha. Koza i ovca. Da mi je biti brov. Jesu li jo brov među ljudima ili čovjek među brovima? Ili smo svi brovi, samo ča mi ljudi gremo na dvi noge da se ne vidi na prvu. I kako i brovima, nikad na ni dosta goščice, samo ča je naša goščica o šoldih, a brovima od trove. Pa rida son ipak na kunju čovjek, brovi do dumlika, ali ne piše do pisme, nanki ni o brovima. A ovo je opasna. Dok sam te ljubio. Dok sam te ljubi, kroz glavu su mi pasovale sve moguće štorije. Koliko ćeš mi dice dat, di će nam bit kuća, hoće li te moja mater zavolit, hoću li morat puno lavurat, hoću li lavurat u ured i poslije upoju, ili ću bit tvoj ribar na trabakulu, noću i posvićon, i hoću li te di god privarit sa susidon iz dvora ako se natustiš pod nike done. Sve sam to penso do jedne večeri kad si mi rekla da se griješu da za Stipeta, koji jemo bokun auta, lavuro, imo poje, znača hoće i ne grepen sat ispo smokve zoće mi sec pun na nike dneve i pisat poeziju. Nisam dobro spo. Ljubov je išla u ariju. Nikad mi nećeš dat dicu, nikad neću biti tvoj ribar, nikad se meni nećeš natustit,
nego drugemu i uvijek ćeš mislit o meni da sam bokun šempjast, ali dobar čovjek, jer te nikad nisam privari.